Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kembali dengan saya Erwin Eka dari Perkumpulan Herbal Nusantara. Untuk video kali ini saya akan membahas tentang ramuan herbal yang mampu untuk mengatasi keluhan batuk kering maupun batuk berdahak. Jadi dua jenis batuk ini bisa disembuhkan dengan ramuan herbal ini tanpa harus memisah-misahkan, satu untuk batuk kering, satu untuk batuk berdahak. Jadi dua-duanya bisa diatasi. Yang perlu Anda siapkan yang pertama yaitu kencur, ya, terus kemudian jahe, lalu jeruk nipis, ya, terus kemudian yang terakhir yaitu madu. Ada 4 ya, jadi ada kencur, terus kemudian jahe, lalu ada jeruk nipis, dan yang terakhir yaitu madu. Nah, untuk komposisinya, untuk bahan-bahan ini ya, takarannya atau gramnya yang pertama yaitu kencur sebanyak 30 gram. Anda boleh menggunakan kencur yang sudah kering ya. Anda iris tipis-tipis ya, terus kemudian Anda timbang sebanyak 30 gram kencur tersebut ya. Anda pastikan bersih, tidak ada debu atau kotoran atau tanah yang menempel di kencur tersebut. 30 gram, terus kemudian 20 gram jahe ya. 20 gram jahe ya, Anda boleh menggunakan jahe kering. Anda boleh menggunakan jenis jahe emprit atau jahe merah ya untuk menghilangkan batuk kering atau batuk berdahak ini. Dalam kondisi segar pun tidak masalah, tapi biasanya kalau segar ya, kencur maupun jahe ini tidak bisa disimpan dalam jangka waktu yang lama. Kalau yang sudah kering tipis-tipis seperti itu bisa tahan bahkan sampai berbulan-bulan. Terus kemudian Anda 10 gram jeruk nipis ya, ini dalam keadaan segar ya, 10 gram ini. Terus kemudian nanti 10 gram ini Anda peras, airnya Anda tuangkan ke cairan yang untuk perebusan, dan kulitnya ini jangan Anda buang tapi Anda ikutkan untuk terus kemudian direbus ya, nanti untuk proses perebusannya. Dan yang terakhir Anda siapkan takarannya 1 sendok teh madu. Anda tidak ikut rebuskan, tapi nanti ketika Anda sudah saring, nah airnya Anda tambahkan 1 sendok teh madu. Jadi 30 gram kencur, 20 gram jahe, dan 10 gram jeruk nipis diperas, airnya nanti dituangkan ke air hasil rebusannya, terus kemudian kulitnya, bekasnya perasan itu Anda masukkan ke dalam ramuan untuk direbus. Nah, terus kemudian proses perebusannya Anda siapkan 500 cc air atau sekitar 2,5 gelas belimbing, gelas kecil itu ya, yang berisi 200 cc, jadi 2,5 gelas. Terus kemudian Anda didihkan ya, jangan dimasukkan terlebih dahulu bahan-bahan tadi. Setelah dia mendidih, kecilkan apinya, terus kemudian masukkan semua bahan-bahan tadi, yaitu kulit ya, bekas perasan tadi, jeruk nipis, terus kemudian 20 gram jahe ya, terus kemudian 30 gram kencur. Anda rebus dengan api kecil ya, sampai kurang lebih 200 cc. Jadi dari 500 tadi tinggal jadi 200 cc atau tinggal jadi 1 gelas. Anda boleh mengira-ngira. Kita juga tidak punya parameter berapa lama karena besar kecilnya api berpengaruh, terus kemudian bagaimana proses perebusannya juga berpengaruh, suhu yang dipakai juga berpengaruh. Tapi yang pasti tinggal sekitar 1 gelas dari 2,5 gelas tadi. Ya, ada kira-kira lah. Mungkin pertama kali Anda masih kesulitan untuk mengira-ngiranya, kurang atau ini, tapi setelah 2-3 kali saya yakin akan jauh lebih mudah untuk mengira-ngiranya. Terus kemudian setelah itu Anda saring ya. Lalu Anda tambahkan madunya, terus kemudian Anda tambahkan air perasan jeruk nipisnya, dan Anda konsumsi, Anda minum 2 kali sehari, pagi dan sore ya, masing-masing 1 gelas, jadi 1 ramuan tadi Anda rebus, Anda minum, rebus, minum pagi dan sore setelah Anda makan, seperti itu ya. Saya rasa itu ya, mudah-mudahan bermanfaat. Anda bisa langsung praktekkan untuk mengatasi batuk kering dan batuk berdahak yang terjadi terhadap diri Anda. Untuk lebih lengkapnya, mungkin penyakit-penyakit lain, penyebab-penyebabnya, gejalanya, dan sebagainya, anjurannya, kami sudah siapkan dalam bentuk buku. Anda bisa bergabung bersama kami untuk mendapatkan itu dalam bentuk buku. Ada juga aplikasi untuk Android dan juga slideshow ya,
PowerPoint yang bisa Anda pelajari tentang khasiat-khasiat, manfaat-manfaat, dan ramuan-ramuan untuk berbagai macam penyakit dan sebagainya. Silakan Anda bergabung bersama kami, kunjungi website kami www.herbalisnusantara.com atau Anda hubungi nomor yang tertera di bawah ini.